À Brazzaville, on dit que certaines histoires d'amour ne naissent pas par hasard. Elles sont décidées bien avant la naissance, écrites dans l'eau, dans les rêves et dans le silence. C'est ici que commence l'histoire de Matondo et Essengo. Non, attendez, on va trop vite là. Rembobinons un instant. Matondo était vidéaste indépendant. Il filmait Brazzaville pour des vlogs. Il avait perdu sa mère très jeune, et depuis, il faisait souvent le même rêve. Une femme vêtue de blanc, debout au bord du fleuve. Essengo, elle, travaillait dans une petite librairie près du plateau des 15 ans. Elle était discrète, presque effacée, mais ses yeux portaient une profondeur étrange. Depuis l'enfance, elle voyait des signes, des rêves prémonitoires, des sensations inexpliquées. Sa mère lui avait toujours répété « Dans notre famille, certaines femmes entendent ce que les autres ne perçoivent pas. » Ils se rencontrèrent un soir banal, au bord du fleuve. Matondo filmait le coucher du soleil pour un vlog, quand Essengo s'approcha sans bruit. Matondo fut surpris. Mais ensuite, ils discutèrent longtemps. Trop longtemps pour des inconnus, comme s'ils se connaissaient déjà. Les semaines suivantes, leur relation devint intense, presque trop rapide. Ils faisaient les mêmes rêves, entendaient parfois les mêmes chuchotements la nuit. Et surtout, chaque fois qu'ils se disputaient ou s'éloignaient, le fleuve se déchaînait, vent violent, ciel lourd. Un soir, Matondo tomba malade sans raison. Aucun médecin ne comprenait ce qu'il avait. Essengo décida alors de l'emmener voir un féticheur, un sage respecté de Makelekele. Il le soigna. Après un long silence, l'homme déclara « Votre amour n'est pas seulement humain, il est ancien, très ancien. » Il leur raconta une histoire vraie, celle de deux amants séparés à l'époque coloniale, lorsque Brazzaville était la capitale de l'Afrique équatoriale française. L'homme avait été enrôlé de force, la femme promise à un autre. Désespéré, il s'était juré fidélité au bord du fleuve, appelant les esprits de l'eau comme témoins. Mais ils ne s'étaient jamais revus. Certains pactes, dit le féticheur, ne meurent pas. Ils attendent. Essengo éclata en larmes. Elle avoua enfin son secret. Depuis l'adolescence, elle faisait un rêve récurrent où elle mourait au bord du fleuve, en appelant un homme qui n'arrivait jamais. Matondo, lui, comprit que la femme en blanc de ses rêves avait le visage d'Essengo. Le féticheur les prévient. Si vous continuez ensemble, sans rompre le pacte spirituel, l'un de vous sera rappelé par l'eau. Ils eurent peur. Ils se séparèrent. Les mois passèrent. Matondo perdit l'inspiration. Essengo sombra dans une tristesse profonde. Un soir, Essengo retourna seule au bord de l'eau. Elle chanta un chant ancien que sa mère lui avait appris. Un chant pour libérer les âmes liées. Matondo, comme appelé, arriva sans comprendre pourquoi. Ils se retrouvèrent face à face, là où tout avait commencé. Le vent se leva. L'eau vibra. Essengo prit la main de Malonga et dit « Cette fois, on ne fuit pas. » Ils prononcèrent les paroles de libération, comme si une mémoire venait d'être lavée. Depuis ce jour, Matondo et Essengo vivent ensemble. Leur amour est plus calme, plus humain, et dans le présent cette fois. Car à Brazzaville, certains amours ne sont pas maudits. Ils sont simplement anciens.